txaj muag tuag kiag rau tub ntxhais rov sib yuav, kuj yog ib zaj dab neeg lossis ib zaj xwm txheej tshwm sim rau ntawm peb tsev neeg Hmoob nyob rau ib lub sij hawm caij nyoog dhau los thiab. Es kuj tsis paub hais tias tej yam li no puas yuav muaj tseeb na, tab sis txiv ntxawm Vam Tooj koj muab tham rau kuv ces koj kuj tias koj sawv cev tas li lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd thiab, kom kuv ho sawv cev tas li yog koj ho tham nyob rau zaj no thiab seb ho yuav muab ua rau peb sawv daws ho xav seb nws ho yuav zoo li cas no na. Es kuj hais tias yog ib zaj hais txog li tus leej txiv txaj txaj muag tuag kiag vim yog tej tub tej ntxhais rov los sib yuav sib sau ua neej. Peb Hmoob ib txwm tsis muaj tej yam uas zoo li no, tab sis mas nyob li zaj uas tus txiv ntxawm lossis txiv hlob muab tuaj no kuj yog ib qho uas xwm txheej txawv kawg li. Yog li ntawd nej tsoom mloog sawv daws nej ho ua siab ntev mloog thiab seb nyob li zaj no ho puas yuav muaj tseeb lossis nyob rau zaj no puas yuav ntxim yuav muaj tseeb li tus nws tham tuaj. Es nej ne, nej ho puas tau pom tej yam uas zoo li no thiab no na? Es cia peb muab mloog ua ke xws li tom ntej no seb puas yuav muaj qee qhov twg zoo rau peb kawm rau txoj kev zoo lossis txoj kev coj ntawm peb sawv daws. Es cia peb mloog xws li no mus. Nyob li tus tham tuaj no kuj hais tias thaum ub thaum ntawd lub teb chaws tseem ua tsov ua rog. Nyob rau thaum ntawd txawm muaj ib pab nyuag kwv tij neej tsa yog cov Hmoob Muas no na, kuj thov zam txim kuv yuav hais lub cuab lub xeem na, tab sis qhov no yeej cuam tshuam txog rau ntawm lub xeem kuv thiaj li yuav muab tham thiab. Ces lawv nyob rau lub zos no kuj tsis yog tuaj ntug heev thiab, thaum ntawd lub teb lub chaw ces ua tsov ua rog loj loj tas zog. Tsis hais tog yuav mus nrog rau hlob Vaj Pov los lawv yeej toob kas lossis leej xav tau cov txiv tsev cov muaj dag muaj zog khov kho coj mus ua tub rog ua ncej laj kab thaiv yus lub teb lub chaw. Tej nom tswv Nplog liaj nyob rau tog no los lawv yeej xav tau ib lub tsev neeg no muaj txog li peb plaub leeg los ces lawv yuav tsum kom ib tug mus ua tub rog xwb xwb. Yog li no peb Hmoob ib txhia lawv thiaj li ntshai ntshai ua tub rog ces lawv thiaj li khiav txawv teb chaws mus rau sab Nyab Laj lawm. Mus li ntawd ces lawv kuj tsis tau ua tub rog, ho tshuav cov nyob ces yog peb plaub tug kwv tij txiv tub loj ib yam ces lawv yuav tsum kom mus tiv thaiv lub teb lub chaw ua tub rog li xwb. Nyob li thaum ntawd ces txawm muaj uas ib yim lawv tsev neeg no ces lawv txawm muaj yog plaub tug txiv tub ces yeej sib luag zom nkaus. Thaum ntawd muab hais los txog rau ntawm leej txiv los yuav poj niam ntxov ntxov ces yeej tsis tau laus luaj li twg thiab. Ho tus tub hlob mas lub npe hu ua Tswb, ces Tswb twb ho yeej yuav poj niam los muaj ob tug me nyuam lawm. Ces tsam no ces lawv los mus sau tub rog, tej nom tej tswv nais npab nais xoo lawv tias nej plaub tug txiv tub loj ib yam lawm ces kom ib tug cia li mus xwb. Tsam no tus tub ntxawg mas nyuam qhuav nto kiag hluas plaws li 13 xyoos 14 xyoo ntawd xwb. Ho tus tub nrab ntawd ces nyuam qhuav yuav nyab tshiab tshiab los rau xyoo no nkawd twb tsis tau muaj ib tug me nyuam hlo li. Ho nyob li ntawd Tswb ces thiaj li xub yuav es tus poj niam thiaj li muaj ob tug me nyuam li ntawd lawm. Ces muab hais los ces lawv plaub tug txiv tub no ces lawv yeej tseem nyob uas tib tse, cov nkauj cov muam los yeej muaj coob, lawv yeej yog ib tse neeg coob coob kawg ces nais npab nais xoo thiaj hais rau Tswb txiv thiab uas lawv tsev neeg no hais tias tsam no lub teb lub chaw uas xav tau tib neeg mus ua ncej laj kab ua tub pheej zeej tiv thaiv lub teb lub chaw na, nej tsev neeg no muaj plaub tug txiv tub li no ces nej ib tug yuav tsum tau mus li xwb na. Tsam no ces Tswb txiv los mus hais Tswb lawv cov kwv tij, hais tus twg los tus tsis kam. Kaj ntug tag kis nais npab rov qab tuaj nug dua tias ua li nej twb sib tham hauv xeeb los tsis tau, es nej yuav kom leej twg mus? Tsam no ces tus twg los tus tsis kam, txawm cia li sib ceg liab muag tswb tsuas xwb. Tus yau hais tias tus yau mus tab sis lub hnub nyoog tsis tau txaus pes tsawg. Tus leej txiv hais tias tus yau ces yog tus yau lawm, leej txiv yeej yuav tsis pub mus hlo li, yog yuav mus ces mus ob tug hlob ntawd xwb. Ces tsam no hais txog tus nrab los tus nrab hais tias kuv nyuam qhuav yuav nyab kuv tsis mus li. Ces los hais txog rau tus hlob los tus nyab, tus nrab tsis kam los nws tias wb twb tawm tsev mas kuv tsis kam, ces ho tsis tau tawm tsev thiab lauj no ces txawm tias tsis kam los nej tseem nyob tib tse ces yuav tau mus na. Ua txog qhov kawg ces tus leej txiv txawm tias yug tau nej loj tas nej tsis kam mus ces kawg kuv mus xwb las as. Ces leej niam txawm npau npau chim chim tias nim no nta cuab tsa cuab ntsa yim tsa nyab tag nej, nej tseem tsis mus, nej tseem kom nej txiv mus es muaj mob muaj nkeeg, kev cai dab qhuas ib puas tsav yam nej niam paub tus qas laij qab ntxhiab dab tsi los ua cas. Txawm hais rau ob tug tub ces tus twg tus nyo nyo haus xwb. Hnub rau rau tom qab ces nais npab txawm rov qab tuaj nug dua ib lwm dua thiab. Es tsam no ces thiaj li txawm los mus sib hais ces cov kwv cov tij txiv hlob txiv ntxawm thiaj txawm hais kiag rau hais tias, nej txiv na, muab rog muab ntshav muab txoj sia txoj pa rau nej loj tag li no na, tsam no tseem yuav kom nej txiv mus thaiv mos txwv rau nej nyob thiab pob? Ua li cas yuav tsis txawj xav kiag li? Yuav tsum mus, twb mus tsis ntev mus li ib xyoos xwb twb rov qab los lawm ces kav tsij mus. Txawm sib hais sib hais txog rau qhov kawg tus nrab tus yau tsis kam mus hlo li thiab. Thaum ntawd ces Tswb thiaj tias, yog li cas los yuav kom mus xwb ces kawg kav liam es kuv mam li mus. Ces thiaj li ua plig tag rau Tswb ces Tswb thiaj li txawm tau mus ua tub peeb zeej lawm. Ces tsam no Tswb poj niam me nyuam thiaj li txawm nrog niam pog thiab txiv yawg nyob. Tswb mus tau ib nyuag tog xyoo Tswb rov qab los ces zaum no los txog tus poj niam quaj quaj rau Tswb tas zog li kom Tswb cia li tawm los Tswb hais tias tsis tau puv caij puv nyoog tej nom tej tswv tsis tau pub los ces li cas los kom kav tsij ua lub siab ntuj ntev xwb. Nws tus poj niam kuj zoo siab tab sis mas ua cas dhau qhov ntawd los mus na ces tus kwv tus niam ntxawm nkawd txawm muaj ib tug me nyuam ces nkawd txawm xav xav khib hauj lwm hauv vaj hauv tsev pub qaib pub npua tej, ces cia li muaj muaj teeb meem lub sib cav sib yws sib ceg tas mus li xwb, ib qho ob qho los cem ntsws rau niam tij nkaus xwb lauj. Niam tij txawm quaj quaj tu tu siab ces niam tij txawm hais rau leej txiv yawg hais tias, txiv na, nej hais li ntawd tsam no Tswb mus ua tub rog lawm tab sis mas tsam no peb cov niam tub ces nyob tsis taus li, es seb nej yuav hais li cas? Ces nws txawm tias kom kav tsij ua siab ntev, ntev tag los ntev dua tab sis mas ua li hais ib tug ua rau ib tug lawm ces yeej nyob tsis taus ua ke tiag tiag li. Ces nyob nyob los rau tom qab no Tswb rov qab los txog ces poj niam quaj quaj rau Tswb, Tswb thiaj txawm hais rau Tswb txiv tias, txiv, tsam no seb yuav ua li cas na. Kuv tsis mus los nej kom mus wb yeej yuav tawm tsev nyob rau xyoo no tab sis nej kom kuv mus tshuav poj niam thiab ob tug me nyuam xwb tsis tso siab lawm es tsam no ces nws nyob tsis tau lawm thiab kuv mus los tsis tau tag hnub nyoog tsis tau puv niaj puv xyoo ces lawv tsis tso kuv los thiab. Lub neej khuam ntab khuam ntuv no seb koj ua txiv koj yuav hais li cas? Leej txiv los sab sab laj rau leej niam ces leej txiv thiaj tias, ob tub, yog li nyuaj los ces ua li no, uas qhov no mas tsis yog koj niam peb uas ua rau koj tus nyab na mog, qhov no ces yog koj tus kwv tus niam ntxawm nkawd ua xwb ces kuv mam li hais kom nkawd tawm tsev. Ces thiaj li txawm hais kwv hais tij tuaj thiab hais tus kwv thiab tus niam ntxawm kom nkawd tawm tsev. Yog tias nkawd tsis tawm ces no kom tus kwv mus ua tub poob zeej tso tus tij laug rov qab los nyob hauv tsev nkawd mam li ua tus tawm tsev. Hais txog qhov no ces tus kwv tsis kam ces tus kwv thiaj tias yog li ces wb mam li tawm tsev. Ces tus kwv tus niam ntxawm nkawd txawm tawm tsev lawm ces tsuas tshuav tus uas niam tij nrog rau uas cov me nyuam thiab nrog rau niam pog txiv yawg thiab tus yau lawv sawv daws nyob ua ke. Dhau qhov ntawd ces Tswb txawm mus ua ua tub rog li no, ces ib nyuag lais nyab los li ntawd ces Tswb txawm rov qab los tsev. Ces niam thiab txiv uas tu tau ib tug npua ces txawm muab Tswb nkawd pauv npe, Tswb tus poj niam mas yog uas Hmoob Kwm no, ces kom lawv cov kwv tij neej tsa Hmoob Kwm no tuaj mus tis npe ces lawv txawm muab hu ua uas niag Vam Kwm no lawm. Tom qab no ces lawv yeej tsis siv lub hu ua Tswb, lawv yeej hu ua yawg Vam Kwm xwb, tab sis nws lub npe mus ua hauj lwm rau tom tshav rog mas yeej tseem hu uas ua Tswb. Ces nws mus rau tod ces deb poj niam me nyuam lauj, yeej uas nco poj niam thiab no los mas ces nws txawm mus tham tham hluas nkauj ua ua hluas nraug. Nws txawm mus mus li no lauj, thaum ntawd mas tej ntxhais hluas nkauj tej los lawv ntshaw ntshaw cov tub ua nom ua tswv tub thab ham li no. Nws nyob nyob yog muaj ib pab thab ham muaj cov hluas tuaj txog mas lawv tham ces ncauj ncuv thiab tham uas cia siab nkais xwb. Txawm muaj ib txhia tej niam tej txiv ces lawv yeej tab meeg cia lawv tej ntxhais los nrog cov tub thab ham no pw, lawv yeej tias lawv tuaj ncaim poj niam tuaj ntawm deb deb ces lawv yog tus tiv thaiv lub teb lub chaw peb thiaj tau zoo nyob li no es tsis ua li cas los pw ib hmos xwb los yeej tau no. Muaj ib txhia ces lawv kuj tsis kam lawv tej ntxhais nrog pw, yuav yog tus ntxhais txaus siab ces thiaj li pub, ho yog tsis txaus siab los lawv yeej yuam tsis tau. Ces nws txawm mus mus li no, ces ua li hais yeej huam yuaj txoj niag kev hlub xav nrog poj niam pw ntau zaug. Txawm mus txog rau ib lub zos ces txog rau lub zos ntawd ces lawv uas yeej muab xa mus nyob tau ntev thiab no los mas npaj no mas tsis yog yuav mus tuag rau ub rau no lawm ces lawv txawm mus nyob rau ib lub dawm ze rau lub zos ntawd ces kev noj kev haus lub zos ntawd ces yeej yug yeej los mus nyob yeej noj tsheej xyoo li no. Tsam no ces Tswb thiaj li mus nyob txog rau qhov ntawd ces Tswb txawm cia li tsis lees cai no los mas muab hais txawm muaj ib tug ntxhais ces yeej hais tias tsis ntse ntse yeej ruam zem zis ua nkauj laug tsawv lawm, pheej tuaj txiav txiav taws dhau ntawm lawv khaib ces Tswb txawm pheej ua caum caum txiav taws. Tswb txawm cia li muab nws deev deev deev, muab ua muab ua txaus los rau tom qab no ces mam sib nug sib nug ces tus ntxhais ntawd lub npe mas hu ua ua Zuag no no, nws los yog xeem Hmoob Muas thiab ces tsam no Tswb los yog Hmoob Muas thiab lauj. Muab hais los ces yus rov qab tham tau yus muam, rov qab deev tau yus muam, tab sis tsam no yuav tso tseg los zoo li uas tso tseg tsis tau ces nws txawm cia li yeej dag nws tias nws no tsis yog Hmoob Muas es nws yog uas Hmoob Vaj. Ces nws txawm cia li dag tag nrho rau cov neeg hauv zej hauv zos hais tias nws lub npe mas hu ua Tsu yog xeem Hmoob Vaj no. Ces lawv txawm tias yog li ntawd ces kav liam nws tham nws lauj no. Ces nws txawm cia li pheej tham tus ntxhais Zuag lossis tus muam Zuag no ua ces cia li muaj me nyuam. Muaj me nyuam ces tsam no lauj, cov kwv tij zej zog sawv daws thiaj li tias yog zoo li no lawm ces yeej yog muaj Tsu tus me nyuam xwb no ces kom Tsu cia li uas los mus lav no ces tsam no lawv ua nyuab ntsuav rau lauj. Cov niag huam nab thiaj tias yog txhaum li no lawm ces kawg yuav xwb, nej ua Hmoob mas yuav tau niam loj niam yau ne puas yog? Yog kawg tab sis mas nej nrog kuv zais na, nej nrog kuv zais kuv mas kuv qhia rau lawv hais tias kuv lub npe hu ua Tsu, kuv lub npe hauj lwm mas hu ua Tswb, tab sis kuv lub npe tiag tiag mas hu ua Tsu, kuv muab lawv lub npe tuaj hauj lwm xwb, es kuv yog xeem Hmoob Vaj no. Hais li ntawd ces lawv thiaj li txawm tias yog li ntawd ces mus nrog niam thiab txiv sib tham. Ces mus txog ces lawv thiaj li mus muab sib tham ces lawv thiaj li ntxiv me ntsis nqi rau. Thaum ntawd los ua li hais yeej tsis yuav nqi taub hau dab tsi hlo li thiab. Ces cov niag nais thab ham no lawv cia li mus ua ib pluag noj muab nkawd sib txis ua niam txiv. Tsam no lauj, nws ces txawm cia li tsis nyob rau pem khaib ces Tsu ces Tsu los yog Tswb no na, nws txawm pheej los mus nrog tus poj niam nyob rau nram tsev nram no. Yeej los nyob los noj los pw rau hauv kwv tij zej zog sawv daws yeej yeeb ywg hais tias nkawd yog niam txiv txij nkawm los ces kav liam, yuav ua li cas los kav liam, thaum twg pem khaib muaj hauj lwm mas ua pem tsis muaj los txog nram tsev no ces los nrog tus poj niam thiab niam tais yawm txiv lawv ua num ua liaj ua teb sawv ntxov tsaus ntuj tej ntawd. Nyob los rau tom qab no ces txawm los mus yug tau tus me nyuam thawj tug ntawd ces yog tus ntxhais. Tus ntxhais no ces lawv txawm muab tis npe hu ua uas Maiv Hlau. Ces tab tom muab tus ntxhais ntawd los mus nyob nruab hlis puv hli li ib ob lub hlis ntawd xwb ces uas lawv txawm cia li muab uas Tsu lossis Tswb no hloov chaw tsis pub nyob qhov qub lawm. Ces Tswb txawm cia li hais rau hais tias, Ub, tej zaum nim no hais li no na, kuv neeg tub rog li no nyob tsis muaj vaj muaj tsev, mus nyob qhov twg los mus lawm li li no ces cia uas poj niam me nyuam nrog nej nyob tso tsam no ces ua li no nyuab nyuab thiab ces ua ib lub tsev rau nws es nws nyob nws. Ces ua ntej yuav mus li no no ces lawv twb los ua tau ib lub tsev rau Tswb thiab Tswb poj niam me nyuam lawv sawv daws nyob lawm. Ces lub sij hawm thaum nws los yuav li no los nws ua txuj muaj muaj hauj lwm mus ub mus no ces nws yeej nyiag kev los rau puag nram zos no ib ob lwm los saib tus niam loj nram no thiab. Ces nyob los rau tom qab no me ntsis thiab no na ces twb tawm los mus rau lub xyoo peb kiag lawm thiab lauj. Ces thaum ntawd ces Tswb yeej mus hauj lwm tas zog los ces xyov Tswb ntshai tsam muaj teeb meem los xyov Tswb ua li cas ces Tswb uas yog ib tug mus hauj lwm los kuj rau siab thiab no los mas ces lawv txawm muab xab me ntsis rau Tswb. Tswb thiaj li txawm los hais rau Tswb niam Tswb txiv kwv tij zej zog sawv daws hais tias, Ob, tsis mus ces tsis mus, mus mus ces tsam no ho pom hais tias tej nom tej tswv no lawv yeej muaj lub hom phiaj uas zoo, lawv yeej muaj txoj kev cai tsav tswj zoo li no ces ntshe tej zaum nws yuav ua ib siab ua tub peeb zeej, yuav ua thab ham mus li li, es nws yuav tsis rov qab los nrog poj niam me nyuam nyob ua liaj ua teb lawm. Es kom poj niam me nyuam nyob los nyab xeeb thiab nws los ib sij yuav los ib zaug, es me nyuam lawv twb loj zuj zus tuaj lawm ces kom poj niam los nyob ces tej zaum nws yuav tsis los. Nws los qhuas qab qhuas tsau npaum ub npaum no ces lawv kuj ntshaw ntshaw tub nom tub tswv thiab lauj. Ces tus poj niam txawm tias, Yog koj hais li ntawd tsuav koj ncaj ncees rau kuv xwb ces yeej tsis ua li cas, kuv nyob kuv mam li tu me tub me nyuam, kuv tu tsiaj tu txhu tu tau li cas los lam yuav li ntawd. Ces los mus nyob rau lub xyoo tom qab no tus kwv yau ntawd yuav nyab ces lub neej tsis sib haum ces thiaj li muab tus niam tib tswb no lawv faib tawm tsev ces tswb kuj los nrog ua vaj ua tsev tib si tau los nyob tau ib tog hli. Ces tswb mam li ho rov qab mus ua hauj lwm lawm thiab no. Tswb mus lawm ces tswb ib kuag los rau nram zos no ib kuag mus rau tom tswb tus niam yau poj ruam tod lauj. Ces nws yeej mus tu tus me nyuam tod, mas nws yeej tsis qhia nws lub zej lub zog tseeb rau qhov tias nws yog tus niag xeem cuav xwb ces nws yeej tsis qhia tseeb, nws yeej hais tias tuaj lawm deb lawm ces nyob qhov ub qhov no piav tej zej zog kom lawv tsis paub hlo li xwb no ntag. Ces lawv kuj tias deb deb lawm ces kav liam qhov no ze ces los ntawm no poj niam me nyuam twb nyob ntawm no ho mus li ntawd los tshuav niam tshuav txiv xwb ces thaum twg mam li coj poj niam mus saib niam saib txiv xwb. Txawm hais li ntawd los nws yeej tsis muaj ib zaug yuav coj nws tus poj niam ntawd mus li thiab lauj. Sib nyob sib nyob twb los rau tom qab no twb tau ntev loo li ntawd ces thaum ntawd nws tus niam yau uas yog Zuag no txawm rov qab muaj dua ib tug me nyuam tub, mas tus tub ntawd ces txawm muab tis npe hu ua Tsim. Ces muab tis npe hu Tsim li no tag txawm nyob nyob los rau tom qab no ces lawv txawm muab ua tswb xav xob hauj lwm mus nyob rau lwm qhov lawm thiab. Tswb txawm cia li tsis muaj caij los li lauj, ib xyoos los ib lwm os. Tsuas xa xov xa moo qho me ntsis los rau tus poj niam thiab cov neej tsa hais tias tswb mus hauj lwm li no tsis muaj caij nyoog lub teb chaws kub kub ntxhov ntxhov ces tawm tsis tau li kom kav tsij ua siab loj. Li cas los hnub twg lub teb lub chaw tiaj tus ces yeej yuav los nrog poj niam me nyuam nyob xwb es mam li coj poj niam me nyuam mus nrog kwv nrog tij nrog niam nrog txiv nyob. Ib sij tso ib tsab xov li no los rau xwb ces nws kuj xav tias muaj tseeb muaj tsum li ntawd thiab. Ces txawm twb los pheej sib nyob sib nyob ces ob xyoos peb xyoos tej, tswb kuj los mus saib tswb tus poj niam thiab cov me nyuam no ib lwm uas yog tus niam yau ntawd. Ces txawm twb nyob dhau qhov ntawd los thiab ces nws kuj ho pheej los saib tus niam rau nram tsev los pw pw. Nyob nyob ces poj niam muaj me nyuam nws mus nws lawm, poj niam los yug me nyuam los yog niam pog txiv yawg lawv tuaj tu puv hli tag los txog me nyuam twb loj loj twb txawj nkag los muaj li no lauj. Tus poj niam los nws txawm cia li nyob nyob ces cia li ua ib siab nyob li ntawd li lawm thiab. Ces twb nyob nyob los rau tom qab no ces tom qab thaum ntawd ces nim no lub teb lub chaw twb yuav tawg xyoo 74 75 cheeb tsam thaum ntawd lawm lauj. Ces muab hais los txog rau ntawm tswb tus niam yau no lawv pab nyuag kwv tij ntawd lauj ces lawv txawm nyob lawv lub zos ntawd tsis ruaj chaw ces khiav ua voog tod voog pem rau ub rau no xwb ces lawv txawm tawg ua ob pab lawm. Ces xyov ib pab txawm khiav rau qhov twg tom qab no mas hnov hais tias lawv dhau tag rau sab Thaib teb ntawd lawm, ho tshuav ib pab ces lawv thiaj li tseem nyob nrog rau tswb tus poj niam no. Ces ua cas uas txawm nyob nyob dhau qhov ntawd los thiab ces thaum ntawd mas tswb tus poj niam thiab ob tug me nyuam no twb loj lawm na, ob tug me nyuam no tus ntxhais ces ntshe twb muaj li uas xya yim xyoo twb yeej paub paub tab paub paub txiv lawm. Ho tus tub ces twb muaj li peb plaub xyoos ntawd lawm thiab ces yeej tsis muaj me nyuam ntxiv li lawm. Nyob rau thaum ntawd ces muab xav txog rau ntawm tus poj niam xwb ces tswb yeej tsis xav yuav tab sis ua cas tus ntxhais los ntxim ntxim hlub tus tub los ntxim ntxim tawb kawg nkaus li thiab. Ces tseg tsis tau tus me nyuam ces nws mus ntev ntev los nws rov qab los txog ces yeej los yuav ntsev noj roj taws yuav ris tsho rau me nyuam tau hnav. Ces nws pheej ib sij los saib ib zaug pheej los los li no thiab ces lawv yeej xav tias tseem yog lawv txiv. Ces thaum ntawd ces cov neej tsa ces twb hais rau tias ub ntev ntev li no lawm ces kom ua nws cia li los tos es mus nrog uas kwv tij nyob no ces txawm tias ub kwv tij mas xyov lawv khiav ua dog ua dig ces kuv tuaj lawm ntev ntev no ces mus ces lawv ua txog ua txej thiab nyab laj zov zov kev ces mus tsis tau li ces kom ua ua siab ntev qhov ntawd twb muaj vaj muaj tsev ces nws mus los nws yeej yuav rov qab los rau ntawd xwb ces pheej dag cov neej tsa ntawd tas zog li. Ces txawm dhau qhov ntawd los lauj ces nws txawm cia li rov qab los nrog poj niam me nyuam nyob ces pheej nyob ib ntus ces rov qab mus ua tub rog los nyob ib hlis rov qab mus lawm. Nws pheej mus li no tas zaj tas zog los rau poj niam me nyuam nyob ces ua tom qab no ces nyob nyob los rau tom qab no yawg txawm muaj ib tug tub ntshe yuav yog nrog yawg tus ntxhais uas niam yau tus ntxhais ntawd ib phav ib phaum los yog hlob me ntsis xwb. Kuj los hlob zuj zus tuaj yog ib tug zoo nraug ntxiag thiab. Ces thaum ntawd ces lub teb lub chaw txawm muaj kev tiaj tus hlob Vaj Pov Yaj teb chaws lawm los uas nim no lawv txawm ho mus tsis tau lauj, ces tseem pheej nyob thaum ntawd mas peb Hmoob cov nyob rau hav zoov hav tsuag tseem nyiag txoj kev khiav mus rau Thaib teb, mas yeej tsis tau kam tawm los nyob hauv rau Nplog liab li no. Ces lawv tseem pheej zov teb zov chaw tas zaj tas zog li thiab. Ces nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd los ua li hais Tswb los yeej tseem ib sij mus saib Tswb poj niam me nyuam ib zaug thiab. Ces nyob nyob los rau tom qab no twb yog xyoo 80 tawm me me aiv ntawd lawm no na. Ces thaum ntawd los nws txawm cia li zoo li uas tsis xav yuav nws tus poj niam no thiab no los mas tab sis mas nws mus thaum twg ces nws nyiag mus hmo ntuj nkaus xwb, tsis pub cov kwv tij lossis cov neej tsa ntawd paub hlo li pw ib hmo tag kis ces nws los nws li lawm thiab. Ces cov niam tub kwv tij nug tias neb txiv puas los los kawg los nrog peb nyob nyob pw ib hmo es kuv txiv sawv ntxov lawm. Nyob nyob los yeej los hais li ntawd ces tus tub los yeej paub tus ntxhais los yeej paub, cim tau leej txiv ntsej muag zoo zoo tas zog. Ces lawv tsuas paub tias lawv txiv mas hu ua Tsu xeem Hmoob Vaj xwb no lauj. Ces ua cas txawm dhau qhov ntawd ces ntev ntev twb tau ib xyoos ntau rov rau tom qab ces cia li tsis pom lawv txiv tuaj lauj. Ces cov nyuag kwv tij ces lawv ib txhia ces ua vig ua voog ces nyias tau nyias khiav mus rau sab Thaib, cov tsis khiav los ho los ua zej ua zos loj los tsim teb kho chaw ua liaj ua teb. Ces dhau qhov ntawd ces thaum ntawd ces Tswb tus poj niam no los yeej tsis muaj niam txiv kov kho thiab na, yeej yuav nrog nyab nrog nus nyob xwb thiab ces lawv txoj twg pheej raws txog ntawd ces thaum ntawd ces lawv txawm tshais lawv lub tsev lub zos ntawd mus nyob rau ib lub zos tshiab lawm thiab. Ces yeej xav hais tias xyov lawv txiv puas yuav nrhiav puas yuav nug tau lawv moo li lawm ces yeej tsis pom lawv txiv los nug li ces tsam no ces tshuav pab niam tub ntsuag no lawv pheej nyob lawv li ntawd li xwb. Lub cuab lub xeem mas tias yog Hmoob Vaj no tab sis yeej nrog cov neej tsa Hmoob Muas no nyob nkaus xwb lauj. Ces nws pheej nyob pheej nyob li ntawd twb los rau tom qab no ces tus ntxhais nto nto hluas nkauj ho nyob li ntawm tus tub los twb nto nto uas me nyuam hluas nce ncua lawm thiab. Ces txawm los txog ib nyuag lub caij nyoog thaum ntawd ces leej niam txawm coj ob tug me nyuam thiab lawv niaj hnub mus ua liaj ua teb. Nyob rau hnub ntawd ces ob tug me nyuam txawm mus pauv zog. Ces leej niam txawm mus rau pob tom teb no ces xyov yog leej twg lub siab phem siab tsis ncaj, lawv txawm los mus cuab mees rau pob tom kev ces nws txawm cia li mus tsuj tau mees tawg raug tus leej niam ntawd tuag. Leej niam tuag ces ob tsam no ces txawm cia li tsis pom tus leej txiv uas yog Tswb los yog Tsu no tuaj tsob zeem lauj. Ces cov neej tsa cia li muab hu plig nrog rau lawv nyob. Ces cia li nrog cov dab laug lawv nyob ces cia li tsis pub nkawd ob nus muag nkawd nyob nkawd lub tsev ntawd lawm. Tab sis lub cuab lub xeem los yeej tias ib hnub twg ces lawv txiv rov qab tuaj nrhiav xwb ces yeej tsis pauv cuab pauv xeem dab tsi hlo li no na. Rau qhov tus tub los yeej yog tub ho tus ntxhais nws lam yog ntxhais los yeej tseem tuav rawv leej txiv lub xeem no thiab. Ces txawm twb dhau qhov ntawd ces lawv txawm ho rov qab tshais dua ib lwm los mus ho nyob li ntawm uas Tswb los yog niam Vam Kwm no na, cov kwv tij feem coob lawv yeej hu ua Vam Kwm no. Ces Vam Kwm los yeej tseem pheej mus ua tub rog ces nws txawm cia li pheej tsis kam los nrog poj niam me nyuam nyob, nws pheej ib sij los ib lwm ib xyoos no los ob peb zaug thiab xwb ces nws tsis mus rau pem tus niam yau no tab sis los nrog niam loj thiab uas cov me nyuam lawv khwv noj khwv haus ces twb los nta ib uas tug tub nyab los yog ob tug tub uas hlob ntawd ces twb muaj nyab ces twb los nta nyab tib si nws mam li rov qab mus ua tub rog lawm. Nws mus li no ces lawv lub zej zog ntawd ces kwv tij sawv daws ho nyob tsis tus ces ho muab tshais lawv lub zos ntawd thiab ces ua los rau tom qab no ces koj khiav koj kuv khiav kuv ces nws tus niam yau no, tus tub tus ntxhais nrog rau cov neej tsa Hmoob Muas no ces nim no lawv ho sib khiav sib nug sib khiav sib nug ces txawm los mus nyob sib ze rwb rawv. Ces nyob rau ntawm uas Vam Kwm los sis yog Tswb lawv lub zos no mus rau puag tim nws tus niam yau ob tug ntxhais cov kwv tij ntawd rau tid ces mus li ib tav su dua me ntsis xwb ces yeej txog thaum ntawd mas yeej yog mus kev ko taw xwb. Txhob hla roob hla hav, yog mus kev tsheb ces yeej hais tias mus sai sai xwb no, tab sis niag kev me xwb ces hla roob hla hav ces mus li ib nyuag tav su me ntsis xwb ces txog rau tid. Ces thaum ntawd ces nws tus tub uas Ntxhoo ntawd ces nws nto hluas nraug lauj, ces mus yos yos hluas nkauj ces txog qhov twg los tsis muaj tus haum siab ces txawm ho los mus yos ncaj rau uas nim no uas Tswb uas yog uas Vam Kwm no tus ntxhais, nws yau tus ntxhais ntawd no na. Ces nws yog Hmoob Muas ces mus txog ces lub zos ntawd txawm tias, Ob, peb lub zos no Hmoob Muas coob xwb as, Yog hais tias neb yog Hmoob Muas no ces peb uas tshuav ib tug niag muam tus niag ntxhais nrog peb tus dab laug lossis tus tij laug nyob rau tod, seb puas tham tham ces kawg mus tham tus ntawd xwb no. Thaum ntawd ces nws txawm mus tham lauj. Lawv tias tus ntawd yog ntxhais Hmoob Vaj leej txiv uas yog tub rog lub npe ua Tsu no, tab sis mas mus mus lawm cia li tsis hnov xov hnov moo li lawm ces ntshe xyov mus tuag los mus ua li cas li lawm, ho tsis paub kwv paub tij paub niam paub txiv thiab ces ob tug yeej tseem pheej los nyob li no tos seb puas muaj ib hnub twg tus leej txiv los ho leej niam los mus khwv khwv ces cia li mus raug moo ces tuag lawm, ces tshuav ob tug nus muag no nrog cov dab laug nyob xwb. Yawg txawm cia li mus tham ces yawg txawm cia li ho nyiam nyiam thiab lauj, ces ob tug txawm ua nkauj ua nraug los ib nyuag le nyab tsis ntev tom qab no Ntxhoo ho nyiam nyiam thiab no, Ntxhoo nyiam nyiam ces Ntxhoo thiaj li txawm los sab laj rau niam thiab uas tej niag txiv ntxawm lawv sawv daws tias, xav yuav poj niam lawm thiab yuav leej twg, ces txawm tias mus puag tim lawv lub zos Hmoob Muas tshiab tid. Lub niag zos ntawd Hmoob Muas nkaus xwb ne, ua cas ho yuav mus yuav? Mas lawv muaj ib tug muam uas nws tus txiv yog nais thab ham yog Hmoob Vaj, es ho los mus yuav tso tseg nrog rau lawv nyob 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 ces nws mus ua tub rog cia li tsis los lawm ces tsam no nws yeej tseem yog roj ntsha Hmoob Vaj, tab sis yog lawv tus muam Hmoob Muas mus xyaj, kuv nyiam heev ces kawg yuav xwb xwb li ntag. Ces hais tias yog li ces tso kwv tso tij tuaj mus nug ces kwv tij txawm tuaj mus nug los lawv yeej hais khov kho tias seb puas nyiam, tsis muaj niam muaj txiv na, yog leej txiv mas tub rog tab sis ploj lawm ntev no tau ua plaub tsib lub xyoos los peb plaub xyoos no ces yeej tsis pom tuaj hlo li lawm, tab sis ho tsis hnov xov hnov moo li cas li thiab ces sawv daws tseem nyob tos. Es roj ntsha mas yeej tseem yog uas roj ntsha Hmoob Vaj nyob nyob tsam ib hnub twg ces tseem tuaj, tab sis mas yog hais tias neb nyiam tsum ntshaw raug los peb cov ua neej ua tsav peb yeej tuaj yeem quas tau rau tib si na. Txawm piav li ntawd rau ces nws txawm tias yog li ntawd ces yawg hluas ho tseg tsis tau li lawm ces kawg puas chawj mam li yuav rau, tab sis mas ua li hais yog nej qua tau tshoob qua tau kos lwm hnub tsis muaj plaub tsis muaj ntug dab tsi ces peb thiaj li yuav, lwm hnub ho tshuav plaub tshuav ntug tshuav xaiv tshuav lus ces tsis xav yuav thiab no los. Ob tug nkauj nraug ces nkawd tso tseg tsis taus lauj, tsis tau ces tsis tau yuav tuaj thiab xwb no ces lawv thiaj li txiav txim siab coj uas nim no ntxhais, tus ntxhais mus rau tus tub ces los txog ces tso tsis tau xov xa tsis tau moo rau leej txiv, xyov leej txiv mus nyob sab ntuj ces twg li lauj tsis paub li ces lawv ho tias niag uas ntxhais ntsob ntxhais ntsug li no thiab xwb tsis xav yuav muab rooj tshoob rooj kos ncua ntev ntev ces cov neej tsa los lawv tuaj yeem yuav qua tau tshoob tau kos rau kom los li xwb li peb plaub hnub hu plig tag lawv npaj mus txog hnub twg ces nim no ua khoob ua kos li ntawd xwb. Thaum lawv tus nkauj tus muam lawv quas rau los cov kwv cov tij lawv twb tsis tuaj ua tshoob ua kos no cia li qua dawb qua do ua ib pluag noj thiab xwb no ces nim no niag txom txom nyem lawv yeej tsis muaj nyuj phij cab nees phij cuam ces tus ntxhais los cov kwv cov tij tom no, tom no lawv npaj tau li cas ces noj li ntawd. Ua ib pluag noj xwb los lawv yuav tsis yuav nqi taub hau dab tsi li no. Ces lawv txawm cia li los muab hu plig tsuag tsuag tag ces thiaj li muab ob tug coj mus ua tshoob ua kos ces tab tom ua tshoob ua kos tag los tsis ntev tau li xya yim hnub rov rau tom qab no xwb ces ib lub caij nyoog thaum ntawd ces lawv txawm muaj ib tug me nyuam xiam, tus me nyuam ntawd ntshe yuav muaj li peb plaub lub xyoos es tuaj ces lawv tseem los ua dab ua qhua tso nrov nroo nrooj. Nim no tus nyab Ntxhoo no nws txawm mus rau nram hav dej mus ev dej nrad lawm. Ces ua cas thaum ntawd tus leej txiv uas yog Tsu los yog Tswb no na, hnav tib cev ris tsho thab ham kwv tib rab phom AK npab ntev rhuv li ib dos ntag, los txoj niag kev ces los ntawm uas qaum hav dej los los ces tus niag nyab txawm ntsia kiag mus ces ab pes tsawg los yog kuv txiv lawm lauj. Nws ntsia ntsia ces nws txawm tab tom los txog ntua rau ntawm kev tshuam ces cia li nres nrheev tias, Ub txiv, yog koj sav no. Ces leej txiv txawm siv nres nrheev ua ntsej muag tuag tag ces hais tias, Ua cas ib tug neeg txawv txawv cia li muab kuv ua txiv ne? Ua tib zoo saib ces ua cas yog nws tus ntxhais no tias, Ub, es koj puas yog kuv tus ntxhais Maiv Hlau? Yog kawg mas txiv, kuv yog kawg koj tus ntxhais Maiv Hlau, cas koj ploj tas ntuj no tsis pom koj los los li? Xav tias xyov puas muaj koj lawm koj ho los txog qhov no, yog koj tuaj mus dab tsi na txiv? Ces thaum ntawd yawg yeej ua rau nws kua muag poob nrog dab vog, Ab, me ntxhais, txiv xav tias ntshe yuav tsis ntsib nej lawm no, ua li cas koj ho los nyob rau qhov no, koj niam nej sawv daws tsiv los nyob rau ntawm peb lub zos no lawm los? Txiv, es twb tsis yog kuv twb los yuav txiv rau hauv lub zos no lawm. Ua, es koj twb yuav txiv lawm los? Koj los yuav txiv es koj yuav leej twg no me ntxhais? Tus tub leej niam leej txiv hu li cas thiab? Kuv los yuav Ntxhoo os, nws tias nws niam thiab nws txiv mas hu ua Vam Kwm no. Ob, hais raug kiag nws lub npe lawm lauj, nws tus tub los hu ua Ntxhoo thiab. Thaum ntawd ces ntsej muag tuag tag ces txawm cia li nres rau ntawd ces cia li tsis pom qab hais li cas li lawm. Nws txawm tias, Ub, yog li los me ntxhais. Ces nws tias, Es ua li koj niam ne, dab laug lawv nyob qhov twg lawm? Kuv niam es twb yog hais tias kuv niam mus tom teb, moo tawg raug kuv niam, kuv niam tuag tshuav uas kuv tus nus wb nrog dab laug lawv nyob es peb nyob nyob ces teb chaws tsis tiaj tsis tus es dab laug lawv coj peb los mus rau tim lub zos tid, mus qhov no rau tim peb zos tid, mus ib nyuag tav su xwb ces twb txog lawm, peb los nyob rau lub zos tshiab tid lawm. Ua li ntawd los, ob, yog tsam no ces yawg ntsev nchuav tag ces tsis pom qab ua li cas ces niag ntxhais tias, Txiv, muaj mus pem tsev mus saib vauv wb. Ua ntej me ntxhais, ua ntej txiv mam li los. Ces twb nug li no ces txiv twb paub ces txiv mam li los mog. Yawg txawm cia li nres nres ntawd ces cov kwv tij zej zog sawv daws txawm cia li tuaj pom yawg ces tuaj tuav yawg tes ces muab yawg caum tham, Ab, koj mus ntev ntev, koj niag tub twb yuav nyab peb ua tshoob ua kos tag lawm ab. Tam sim no ces ib niag kwv tij tid niag me nyuam tseem xiam tid thiab. Peb nyob tid ntsia ntsia cas pom ib tug neeg txawv txawv ua cas yog koj los lawm los? Sawv daws los tuav tes zom zaws ces lawv txawm cia li uas ib txhia sawv ib txhia ces zaum khooj ywg ces sawv daws txawm cia li los zaum sib tham. Nyob rau thaum ntawd ces ua rau uas Tswb ces zaum sawv zaum sawv tsis pom qab yuav ua li cas, yuav mus pem tsev los ua li cas, yus niag ntxhais los ua yus niag nyab, ho yuav tsis mus los tsam no yus twb los txog li no lawm thiab es xyov yuav ua li cas, tsis pom qab ua li cas lauj. Ces niag txiv ntxawm no tham plig plos plig plos ces niag txiv ntxawm txawm tawm tim tsev tuaj ces pom ces txawm tias, Ub, Vaj Kwm los lawm los? Los lawm ces los tim tsev no mas, yuav thaiv tsis los tsev mam li thaiv, yuav hnab mus cia pem tsev mam li tuaj thaiv. Cia li los txog koj cia li los nres tham. Ces saib zoj yog sij hawm zoo ces yawg txawm cia li ev kiag hnab ev kiag ntawd tso rau tim txiv ntxawm ces cov niag ntawd nyob nyob ces cov niag ntawd txawm rov qab mus rau tim tsev tuag. Ces txiv ntxawm mas yeej quav quav yeeb tsis haus yeeb thiab tab sis yog ib tug nthe ib tug coj noj coj lus tog lus tus thiab ces, ces thiaj li los nug nug tag ces thaum ntawd ces yawg cia li los zaum quaj tas zog xwb. Ces tus txiv ntxawm tias, Koj quaj dab tsi na? Mus lawm ntev ntev es muaj qee tsav qee yam es txawv txav tag, tsis xav mus rau pem tsev lawm. Tias, Ua cas ho tsis xav na? Tub twb yuav nyab kav tsij mus rau pem, mus thov txim rau tub rau nyab tias mus ua kam nom kev tswv es los tsis ncav lub sij hawm kom tub nyab tsis txhob tu siab xwb, koj tseem yuav uas ntshai dab tsi yus tub yus nyab na? Peb cov ua kwv ua tij txawm koj lawm los peb twb nyob qhov no khov kho nres rooj tshoob rooj kos tiav log rau koj lawm, es koj tseem yuav ntshai dab tsi? Txaj txaj muag li, kuv tsis mus. Txaj muag dab tsi na, yus tub yus nyab na tsis txaj muag li ho, es pheej quaj pheej quaj li no na. Ces cov neeg mus rau tid ces lawv tseem nthe zom zaws ces ua cas tib lub sij hawm thaum ntawd ces niag tub Ntxhoo txawm cia li khiav khiav los tias, Ub txiv, koj los lawm los? Leej txiv tsa loo taub hau tias, Aw, yog kawg me tub, yog koj sav tuav tes tag ces txiv, koj twb los txog no es cas tsis mus pem tsev na, koj cia li los nrog txiv ntxawm tham. Txiv ntxawm kom kuv los nrog txiv ntxawm tham, kuv tseem los tham qhov no xwb. Ces tus tub zoo zoo siab ces tus tub txawm tias, Txiv, es koj mus ntev ntev lawm kuv twb yuav nyab lawm, kuv yuav nyab peb nyuam qhuav noj tshoob tag muaj li xya yim hnub no, nyab los nyob pem tsev thiab mus pem tsev. Ua ntej me tub, txiv mam li los. Ces nws cia li tsis kam mus lauj, ces nws txawm cia li txo hnab txo nra rau ntawd ces nws txawm cia li mus tim tsev tuag xwb. Tus tub txawm los hais rau tus nyab hais tias, Txiv los lawm, txiv los ua zaub ua mov es txiv yuav noj. Ua cas tus tub hais li ntawd rau tus nyab tag ces tus nyab txawm ua zaub ua mov, tus tub txawm khiav khiav tuaj rau ntawm txiv ntxawm ces txiv ntxawm txawm tias, Ab, tawm rau nraum zoov xwb tsis los pem tsev los? Tsis pom los pem tsev a. Nrhiav nrhiav tag tsis pom ces txawm rov qab mus hais rau tus nyab tias, Koj ua siav koj muab tsaws cia kuv nrhiav seb txiv dua twg lawm no. Ces tus tub txawm yos yos tsis pom ces tuaj rau tim tsev tuag ces ua cas tuaj txog rau tid ces txawm pom tus leej niam, leej niam yeej nrog lawv nyob tim no ua niam ua mov tim no. Tus leej niam txawm pom ces tus leej niam txawm los hais rau hais tias, Tswb, Vam Kwm, koj mus koj los tab sis hais no koj puas tau mus tsev na es wb niag tub twb yuav nyab lawm, ua tshoob ua kos tag tib si lawm os, tshuav tej niag qub nqaij los, qub nqaij tsaws tseem tshuav thiab es mus pem tsev mus noj mov pem los mas. Txawm hais li ntawd rau ces yawg txawm ntsia ntsia tus poj niam ces pheej quaj pheej los kua muag, Ab, koj quaj dab tsi na, yuav quaj tsis mus quaj rau niag tuag, kuv ua dab tsi txhaum rau koj, koj quaj rau kuv na koj txiv? Tsis ua cas, txaj txaj muag xwb koj niam no. Ces ua cas pheej hais li no ces niag poj niam txawm tias, Nej ua mov tso ntshe tsam nws tshaib plab, kuv muab nws coj mus pem tsev mus noj mov tso, kuv mam li rov qab tuaj nrog nej ua mov dua. Txawm hais ntawd rau cov niam ua mov ces lawv txawm tias, Ua li ntawd mas, sib ncaim ntev ntev lawm ces kav tsij coj mus me pliag mam li tuaj los tsis ua li cas, peb tsis xav li cas. Txawm tham niag dag ntsuav luag zom zaws li no rau. Coj los txog ces, mus coj los ces nws los txog rau ntawm kev ces nws txawm hais rau tus poj niam tias, Koj niam, koj ua ntej pem tsev, kuv no, kuv rab niag phom thiab hnab nyob rau tid, kuv nqa hnab thiab nqa phom tim txiv ntxawm rau kuv mam li lawv qab los. Ua ntawd mas koj txiv, kuv ua ntej pem tsev mus nrhiav mov, zoo li tub twb kom uas nyab nrhiav thiab no ces kuv mus pem tsev seb nyab nrhiav li cas. Tab tom nkawd sawv sim los ces tus tub tuaj txog ntua, Txiv, ces koj tsis los noj mov pem tsev koj txawm siv tuaj tim no? Twb yog kuv nco nco koj niam kuv tuaj tim no seb puas pom koj niam. Txawm hais li ntawd rau thiab. Ces niag tub txawm tias, Yog li ntawd ces niam twb mus thiab ces niam nkawd mam li nrhiav mov rau koj noj es kuv nrog lawv nyob rau tim no los os. Ua li ntawd mas me tub. Txawm ncaj qha los txog rau tim txiv ntxawm tim no, txiv ntxawm niag haus yeeb ces txiv ntxawm niag uas laus lawm thiab ne, nws yeej tsis mus nrog lawv zov tuag li ces cov niag tub nyab lawv yeej mus nrog lawv nyob rau tim tsev tuag sib nphoo pes ntxuas thiab. Txawm rov qab los rub tog ces nrog niag txiv ntxawm tham ces txawm pheej quaj pheej quaj tas zog lauj. Ces ib me pliag ces tus niag nyab txawm tuaj tom. Nyab txawm tias, Txiv, mus tsev mus noj mov. Txawm ntsia ntsia quaj quaj rau ces nws yuav hu nyab los tsis khwv, yuav hu me ntxhais los tsis khwv ces hais tias, Ib me pliag kuv mam li los, ib pliag mam los me naib no rau xwb. Tus txiv ntxawm txawm tias, Nyab kuj nyab mas me naib dab tsi na? Txawm hais li ntawd rau yawg no na ces tus nyab tuaj tos tos tsis tau ces mus pem tsev ces kom tus poj niam tuaj thiab. Tus poj niam tuaj txog ces txawm tias, Koj txiv, peb ua txhaum koj dab tsi? Txawm tias, Peb ua tshoob ua kos rau peb tsis tos koj los txhob chim txhob tu siab. Twb yog cov neej tsa lawv maj maj rawm rawm es ncua tsis tau tshoob rau kos rau peb no ces peb thiaj li mus lawm xwb. Yog lwm tsav lwm yam pluas noj pluas haus xwb ces yus ua thaum twg los yeej tau, tab sis tshoob kos yus yuav luag ntxhais lawm ces luag npav sij hawm xwb ces peb mus muab noj tag txhob chim chim, txawm li cas los mus es no muaj dab tsi mam li tham lawm mas. Tsis ua li cas koj niam, ua ntej kuv nrog txiv ntxawm tham me pliag kuv mam li los. Txawm sib hais sib hais ces mus lawm thiab no. Ib me ntsis ces ob tug niag niam tub los sis niag pog nyab nyob nyob tsis pom ces nim no uas tus nyab txawm tias, Niam, cas txiv pheej tsis los ne? Koj nyob kuv rov qab mus rau kuv txiv no. Ces thaum tus nyab rov qab kev khiav tuaj txog ces thaum ntawd ces tab tom nws tawm rooj mus tso zis rau tom tog tsev lawm thiab. Tuaj txog ntua ces txawm tuaj tias, Ua txiv yawg, es kuv txiv puas nyob no lawm? Koj txiv los, koj txiv nyuam qhuav tawm plaws no rau nraum zoov nraud lawm sub na, xyov yog mus dab tsi lawm thiab. Tej zaum nyaj tawm rooj xwb kas. Txawm tias, Los no ces nws txawm los zaum kiag rau ntawd ces tus txiv yawg txawm hais rau nyab tias, Me nyab, es cas zoo li koj txiv neb twb ho sib sib paub sib sib swm lawm na? Tiag tiag mas luag tej nyab mas nyuam qhuav los tau li kaum tawm hnub 20 hnub no mas luag txaj txaj muag sav cas koj ho zoo li koj twb swm swm uas koj txiv yawg hauv tsev no lawm thiab. Es tus no yog kuv txiv yawg hauv tsev. Yog los mas, es tus no koj txiv yawg es kuv twb nug es no Ntxhoo tias Ntxhoo txiv hu ua Vam Kwm no ne. No ces txawm tias, Yog mas tus no ces yog Vam Kwm los mas. Thaum ntawd tus niag nyab ces txawm cia li tsis pom qab ua tawv twm tom ub tom no ces niag txiv ntxawm txawm nug tias, Es yog li cas rau ntawm koj thiab? No yog kuv txiv ho, yog tus no yog kuv txiv yug kuv lawm. Nws lub npe mas nws hu ua Tsu, tab sis mas nws hais tias nws yog uas xeem Hmoob Vaj no. Tus no yog kuv txiv tiag tiag li ho, kuv txiv yug kuv ntag. Es yog koj txiv ntag no, es yog koj yuav txiv, yog, es yog li cas tiag? Thiaj nug ntawd. Thaum es kuv tsis paub tab sis mas no kuv txiv lawv tuaj ua thab ham rau ntawm peb qaum zos ces kuv txiv pheej tuaj tham tham kuv niam ces kuv txiv nyob nyob ua ke ces muaj kuv ces cov kwv tij sawv daws thiaj li txawm hais ces thiaj li muab kuv txiv nkawd sib txis ua niam txiv ces ua ib pluag noj. Yog ib tug nais thab ham ces muab ua ib pluag noj ces nkawd muab nkawd txi ua niam txiv ces tom qab no ces muaj peb tug nus yau, peb muab tis npe hu ua Tsim no ces nim no tshuav kuv tus nus wb nrog kuv niam nyob ho kuv txiv ces kuv txiv txawm pheej mus tub rog lawm tas zog xwb. Pheej mus mus lawm ib ob lub hlis los ib zaug, tej zaum ces ib xyoos los ib lwm tej, ob xyoos los ib lwm tej xwb ces yeej tseem ua yuav yuav khoom xa ris tsho khaub ncaws, xa tej niag mov kaus poom ub no los mus rau peb noj tas zog kawg. Tab sis nyob nyob tom qab no wb loj hlob lawm ces no nim no kuv txiv txawm cia li mus lawm, tsis los xyov kuv txiv ciaj los kuv txiv tuag nrhiav tsis pom li. Twb tau plaub xyoos tsib xyoos no ua cas kuv txiv ho nyob rau qhov no? Kuv saib yeej yog kuv txiv tiag tiag li lauj no. Ces thaum ntawd ces tus leej txiv txawm los nyob rau nraum zoov mloog lauj. Ces tsam no tus leej txiv txawm cia li nyob rau nraud ces quaj dub rhi rau nraum zoov lawm xwb. Tus ntxhais los yog tus nyab txawm hnov ces ncia sab nraud ces txawm tawm plaws mus ces, Txiv, cas koj quaj dab tsi na? Es kuv los yuav txiv qhov no xwb, es ua cas koj yuav quaj tag npaum koj tu siab dab tsi? Mus mus pem vauv wb tsev, wb nyob rau pem xwb. Tus txiv ntxawm txawm cia li tawm plaws tuaj thiab ces nws txawm cia li cem tawg ntho tias, Vaj Kwm, es yog ua li cas rau koj tiag no? Yug vaj yug tsev los txog yus tseem tsis mus tsev thiab los? Es yog muaj dab tsi ces cia li qhia los, pheej yuav quaj tus dub rhi dab tsi zoo li koj mas? Tsis yog tim qhov tias nim no uas koj mus lawm peb qua tshoob qua kos li no tso es koj yuav chim pos? Tsis tim tej no, koj thawj tus nrad los peb yeej quas tag rau lawm na. Es koj twb tsis chim ua cas tus no koj yuav mus chim tag npaum li koj thiab? Txawm cem cem li no ces yawg tias, Tsis mus, txaj txaj muag li ces kuv tsis mus. Hais npaum li cas los koj tsis mus ces tus nyab txawm cia li khiav rov qab mus rau pem tsev ces txawm mus hais ua hais tias, Niam, es cas kuv txiv, yawm txiv tsis kam los koj puas kam pab mus hais no na? Ua ntawd kuv mam li tuaj no na. Ces txawm khiav khiav tuaj tuaj txog ces uas tus poj niam txawm tias, Koj txiv, mus tsev los mas. Ces niag nyab txawm ntsia ntsia ces niag nyab txawm tias, Niam, es koj hu kuv txiv ua cas no? Tus no ces hais tsis koj txiv lawm mas me nyab, es koj tseem hais tias kuv hu li cas, twb yog koj txiv ne, koj txiv yawg na. Es kuv txiv mas tus no yog kuv txiv mas es ua cas koj hu kuv txiv hu ua koj txiv thiab no na? Ces ob niag txawm sib cav nthav nthav li ntawd ces uas txiv yawg uas txiv ntxawm ntawd los txawm cia li ntsia ntsia ces thaum ntawd mas uas Tswb los yog niag Vam Kwm no ces nyob taub hau nyo nyem rau ob ceg lawm xwb, yeej tsis tau luag tsa ntsia poj niam thiab tus ntxhais hlo li kiag. Ces tsam no tus ntxhais los los plhws rawv taub hau so rawv tus leej txiv kua muag tias, Txiv, txhob quaj mas, es txawm li cas los hnub no wb twb los sib ntsib los nrhiav tau li no, txawm kuv los ua ib lub neej li no lawm los kuv yeej tseem hlub koj thiab xav tias xyov koj mus rau qhov twg tsis paub tsis pom koj li, kuv zoo siab tshaj plaws li. Hnub no kuv nrog luag tej muaj txiv lawm, es kuv zoo siab tshaj plaws. Thaum koj tus tub tseem nyob rau tim dab laug lawm na, nws tseem niaj hnub tos tias seb koj los hnub twg ces nws yuav los nrog koj nyob thiab xwb no tiag txiv. Es txhob quaj txhob quaj, txawm kuv los ua neej rau qhov no lawm los tsis txhob quaj. Leej niam pog txawm tias, Nyab, es ua cas koj ua cuag koj rau koj txiv yawg thiab no? Ua cas tsis txhum siab rau koj txiv yawg kiag na nyab? Niam, es kuv txiv yawg li cas, tus no yog kuv txiv yug kuv no. Ua cas yuav dag luaj nyab? Tiag tiag tus no yog kuv txiv yug kuv ho niam no thiab lauj. Ces leej niam ces cia li yuav tsaus muag rau ntawd, leej niam tias, Ua cas tawv twm tom ub tom no yog ua li cas me nyab? Leej niam tias, Txiv ntxawm, es yog li cas tiag koj sim nug Vam Kwm sob no. Es tus no twb yog kuv tus nyab, ua cas nyab ho tias yog nws txiv yug nws thiab na, yog li cas? Los mus nug ces tsam no ces Vam Kwm cia li, cov neeg nyob tid ntsia zom zaws tuaj thiab Vam Kwm thiaj tias mus hauv tsev, mus tsev mas tham. Txog rau tsev ces uas Vam Kwm txawm cia li los txhos caug ntua pe thov txiv ntxawm pe ob pem tag ces los pe tus poj niam tag ces ho los pe tus ntxhais thiab. Ces thov lauj koj niam lauj, kuv yuam kev lawm. Ces ho los pe rau tus ntxhais tias, Me ntxhais, koj txiv dag koj lawm es txaj muag dhau lawm mog. Koj txiv yuam kev txaj txaj muag, koj txiv yuav tsis mus tsev no mog. Txiv ntxawm muab nug kiag ces nws teb twb tsis kam qheb ces txiv ntxawm txawm ua tuav tus niag twm taum ces tsoo thij thooj rau ntawd xav ua nws txiv tawm ya zom zaws ces txiv ntxawm tias, Koj txawm yog thaj yog tub rog los tsam no, koj yog qhov twg ces cia li hais yom los xwb na. Qhov twg tsis yog kuv yuav qhuab, qhov twg tsis yog kuv yuav daus ntag, koj cia li qhia kiag qhov tseeb los soj no. Ces yawg tsam no ces Vam Kwm ces liab liab dawb dawb tsis pom qab hais li cas ces Vam Kwm txawm cia li rov qab los nyob hau rau txiv ntxawm tias, Txiv ntxawm, thov zam txim thiab, kuv yeej txhaum lawm tiag tiag, rov qab mus thov rau nws tus poj niam tias, Koj niam, thov koj zam txim es kuv ua yuam kev lawm. Tus poj niam tias, Yog ua li cas no koj txiv, koj sim qhia kiag los soj, ua li cas kuv tus nyab ho muab koj hu txiv thiab, yog ua li cas tiag? Vam Kwm thiaj li tau los hais rau tias, Koj niam, twb yog kuv tsis tsim txiaj mog. Kuv ncaim koj mus ntev hnub ntau hli ntev hnub ntau hmo, kuv yeej nco nco koj lub xub ntiag kawg nkaus li. Es kuv mus mus ces kuv txawm cia li mus ntsib tus ntxhais no niam es wb tau ua nkauj ua nraug, es wb tau sib sib hlub ces nws txawm muab kuv me nyuam uas yog kuv tus me ntxhais no ntag. Peb mus nyob ze rau ntawd ces cov kwv tij lawv sawv daws ho tsis zoo siab ces lawv cia li muab kuv yuam yuav nim no koj tus nyab no lawm xwb. Yuav koj tus nyab no niam es wb yeej ua tshoob ua kos tag, yeej yog kom peb cov huam nab no mus ua tshoob ua kos ces lawv hais tias yog tuaj li no deb niam deb txiv ces lawv tsis yuav nqi mis nqi hno, lawv cia li ua ib pluag noj muab wb sib txis ua niam txiv xwb ces yog nyob deb koj lawm es kuv pheej los nrog nws nyob li ntawd. Es nim no ib lub xyoo twg los yog thaum twg lub sij hawm tseg tau ces kuv thiaj li los saib nej rau nram zos no xwb. Qhov tseeb tiag ces kuv yeej muaj ib tug niam yau rau pem lawm. Es kuv tus niam yau no ces muab hais los mus ces nws twb tsis zoo nkauj thiab twb tsis ntse cuag li koj. Es lam mus nyob nyob ces cov neej tsa lawv ho muab nws lub nra hnyav rau kuv, kuv ho yuav tsis hlub los tej nom tej tswv lawv tuaj mus ua tshoob ua kos ces xes ntaub xes ntawv liab ploog lawm ces kuv thiaj li tsis pom qab nti tsis pom qab ua li cas lawm xwb. Thaum muaj ob tug me nyuam li no los lawv yeej hais tias yog kuv tsis hlub los kuv tau thaj tsob ob tug me nyuam no kom puv 18 xyoo, ces kuv thiaj li tau cev rau noj rau haus, thiaj li cev rau noj rau hnav tas zaj tas zog los kuv paub tias tom qab no yuav xiam lav xwb es cia peb plaub lub xyoo dhau los no ces kuv yuav khoom ub no khaub ncaws rau ob tug me nyuam thiab lawv cov niam tub tag. Kuv dag tias kuv yuav mus hauj lwm deb no ces kuv cia li tsis mus saib lawv lawm, es kuv thiaj li los nrog nej nyob, thaum twg so ces los nrog nej nyob li no xwb. Thov zam txim lauj, tus no ces yog kuv tus ntxhais tiag, yog kuv roj kuv ntshav niam yau tus ntxhais. Ces yog li no es yog Hmoob dab tsi no? Txiv ntxawm txawm cem kiag li ntawd. Txiv ntxawm lauj, thov txim lauj, puas dab puas qhua puas cuab xeem kiag npaj no lawm lauj, tso los kuv dim tua los kuv tuag xwb lauj txiv ntxawm lauj. Es yog ua li cas tiag no mas? Hais tias koj tus ntxhais no yog Hmoob Vaj no na, hais li ntawd lauj. Es ua li cas cov neej tsa nws los raws ntawd ho yog Hmoob Muas thiab no? Koj cia li qhia qhov tseeb los rau kuv seb no. Txawm sib ceg zom zaws li no ces tus tub txawm khiav los txog txawm tias, ua cas txiv ho tsis noj mov, cov yau ho tias nim no txiv nyob rau nram no tsis kam mus tsev no no. Tab tom tuaj cuam tshuam kiag thiab lauj. Ces tuaj cuam tshuam ces tsam no tus tub hlob ho hnov tias txiv los ces tus tub hlob txawm cia los tim tsev tuag los thiab los coob zus coob zus ces tsam no ces leej txiv xiam lav ces leej txiv txawm los pe ib tug thov cov tub zus zus lauj. Ces txawm thiaj li hais kiag rau txiv ntxawm tias, txiv ntxawm lauj, thov zam lub txim lauj. Yeej vim yog tias tsis saib qab tog hauv xov, tsuas paub tias mus li no ces peb cov niag mus ua thab ham no hluas nkauj nyiam nyiam thiab, niam tais yawm txiv lawv los lawv yeej nyiam nyiam peb cov ua thab ham no thiab. Hluas nkauj niam thiab txiv lawv nyiam nyiam ces mus ces tej lub zej lub zos ces yeej hais tias tuaj lawm ntev lawm tej zaum nco nco poj niam me nyuam ces lawv cia li cia lawv tej niag uas ntxhais nrog yus pw thiab xwb. Es cia li tsis nco qab nug cuab nug xeem ces nyob nyob ces kuv twb muaj kuv tus ntxhais no lawm thiab. Nim no hais li no mas kuv tsis pom qab ua li cas lawm. Ces kuv tus poj niam niam yau ntawd ces uas yog Hmoob Muas na, peb cov Muaj, muaj hais ntawm phaj ntawm tim ces yeej yog peb cov Muas kiag thiab ntag. Tab sis ua rau nws muaj me nyuam lawm ces tsis pom qab ua zaj twg es kuv thiaj li tau dag kuv lub npe hu ua Tsu, kuv dag tias kuv yog xeem Hmoob Vaj no. Ces kuv muab dag li no ces lawv cia li muab quaj tshoob quaj kos rau kuv lawm xwb. Es xyov tim kuv los tim kuv thiab xyov kuv cia li tsis hle thaum ntawd li thiab. Muab hais thaum ntawd tag ces cia tag ua ua ces lawv nyob nyob los pw pw ces ua li hais yeej nco poj niam thiab ces txawm nrog pw pw ces rov qab muaj ib tug tub ntxiv los puav leej yog no tus muam lossis kuv tus niam yau ntawd yog peb cov Hmoob Muas no yug thiab thiab yog cov ntxhais thiab ces txiv yawg npau taws ces txiv yawg txawm xav teb tog tawm rau yawg thiab. Tsam no ces leej txiv thiaj li txawm los thov kiag tus tub hais tias me tub thiab me ntxhais, neb yog nus muag no mog, txawm neb sib yuav ua tshoob ua kos tag los neb tsis txhob sib yuav txaj txaj muag rau teb rau chaw. Kuv ces tsam no rov qab los ntsib li no kuv txaj muag dhau lawm. Kuv vam tias peb Hmoob muaj ntau ntau xeem, tej zaum kuv ho mus yuav lwm cuab lwm xeem, tus ho mus yuav lwm tus sab nraud. Ua cas hnub no kuv ho cia li yuav kiag kuv tus tub rov qab los yuav peb xeem no kiag thiab. Es tsam no kuv hais li no rau neb, neb tsis txhob yuav no mog. Tus tub ces quaj quaj, tus tub tias txiv cas koj siab phem ua luaj. Tus ntxhais los tias txiv cas koj siab phem ua luaj li. Wb twb nim tos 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 koj los txog rau niaj hnub no pom koj yog txiv kuv zoo siab tshaj plaws li. Koj puas paub tias hnub los tuaj qua tshoob qua kos, kuv niam los tuag koj los tsis los kuv quaj tshaj plaws li na. Kuv yeej xav hais tias ntshe kuv yuav tsis muaj leej txiv nrog luag hu, hnub no kuv los pom koj li no. Ua cas koj ho tias wb yog nus muag thiab kuv niam los neb yog nus muag, es yog ua li cas tiag na txiv? Tus ntxhais ces quaj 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 ces cia li tsaus muag thiab lauj. Ho tus tub los cia li quaj quaj, ho leej niam los tsam no zoo li no sib chab sib chaw pes daws li no ces leej niam quaj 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 tsaus muag tag thiab lauj. Ces cov nyuag neeg nyob tim tsev tuag ces sawv daws los sib pab ntxuaj sib pab zawm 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 rau. Tsam no ces yawg txaj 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 yawg lub qhov muag ces yawg txawm cia li tawm rau nraum zoov lawm ces xyov ploj qhov twg li lawm thiab. Ces ib chim tsaus ntuj ces yawg txawm cia li nyas twj ywm los nrog txiv ntxawm tham tias, Ob, txiv ntxawm, kuv txaj muag dhau lawm na, kuv hais li no rau koj, tej zaum kuv yuav mus ua tub rog, kuv yuav tsis nyob lawm na. Tej niag teeb meem no cia rau neb mas ua tus nres, neb mam li ua tus tham kom tag na. Txiv ntxawm ces cem ces tsam no Vam Kwm hais tias, Kuv nyob es yuav ua li cas nyob tau na, kuv tus ntxhais los yuav kuv tus tub, es kuv los ntshe yog tim kuv txoj niag kev lim hiam li no thiab. Twb yog kuv mus kiag los kuv tseem nrog nrog pw muaj kiag ob tug me nyuam li no ces ntshe lub ntuj tsis ho los ua niam txiv rau nej pom, lub ntuj thiaj li qee kuv niam yau ntawd lawm. Kuv xav tias qee li no ntshe kuv yuav dim los ua cas hnub no ho zoo li no thiab. Thov lauj txiv ntxawm lauj, thov tiag tiag lauj. Tej zaum kuv yuav rov qab mus ua tub rog lawm na. Hais lus tas tias kuv mus los rov qab ua txiv ua tub, ho yog kuv tsis los los muaj dab tsi los nej nthe nthe tso kwm cov niam tub lub neej mus li na. Txawm quaj quaj ces txawm tias, ces nws txawm ev rab phom thiab kwv rab phom ev hnab ces txiv ntxawm cheem tsis tau ces ploj ntais ntawd ces nws txawm tias txhob lawv qab na, lawv qab tuaj ces txhob tu siab rau kuv os no. Ces txawm cia li mus na, tab sis tsis nco qab ib los thaum uas ua ntej yuav mus li no ces uas nws txawm hais lo lus tseg hais tias, Txiv ntxawm, nej mus daws cov teeb meem no kom tag thiab coj kuv tus tub Tsim ntawd los nrog nej nyob ua tub ua kiv na, yeej yog kuv tus me tub thiab. Tiag tiag li lauj. Nej coj los, coj los yog kuv rov qab los nyob, muaj teeb meem mas nres, yog kuv tsis los lawm no los qhia rau koj hais tias tsis muaj lub ntsej muag nyob rau lub ntiaj teb daim av no lawm, tsis muaj lub ntsej muag nyob rau cheeb tsam no, yog yuav mus nyob ces nyob qhov deb deb kawg nkaus lawm xwb. Hais li ntawd ces tus txiv ntxawm ces cheem tsis tau ces txawm tawm los ces kwv phom lawm no na. Ces tag kis ntawd muab tus me nyuam faus tag ces tsam no ces tus txiv ntxawm thiaj li hu cov coj noj coj ua tag nrho sawv daws tuaj, thiaj li tuaj sab laj thiab coj tus tub tus nyab los mus sib nug kiag dua ib lwm thiab. Ces lawv tias thaum ib tag hmo ntawd xwb ces uas nws los khuj li ntawd tag rau tus txiv ntxawm ces rov qab ev hnab ev phom lawm. Ces tsis paub xyov yog mus ciaj mus tuag, nws yeej qhia ncaj qha tias txaj muag dhau lawm. Yog yuav mus ces mus kom tawm plaws teb chaws, yog yuav mus ces mus nyob rau uas ib lub teb chaws lossis ib qho uas deb deb kom tsis txhob muaj neeg paub tsis txhob muaj neeg pom, sawv daws tsis paub txog nws hlo li lawm, ho tsis li ntawd ces nws yuav xuas nws kev toj kev taug no thiab. Tsam no hais li no rau nej cov coj tshoob coj kos hnub ntawd mus thiab tam sim no sib sab laj li no na. Tus ntxhais no ces yog yawg tus ntxhais thiab xwb, tus tub los yog yawg tus thiab. Nim no tus ntxhais no niam los yog peb cuab Hmoob cuab xeem Hmoob Muas, yog nws tus muam niag neeg tsis lees cai tsis tsim txiaj. Lawv mus nyob ntawm khaib niaj hnub tuaj txiav taws ces rawm mus txiav taws dav deev muaj me nyuaj. Ces lawv cia li muab txiv yuav, nws yuav hais tias nws yog peb cov Hmoob no no los tsam lawv cov tod ho yuav ua plaub ua nyuab rau nws ntawd yog rooj nom rooj tswv lossis nom tswv mus tham xwb. Ces nws thiaj li tau ntxeev ntxov luag tias nws yog yuav lawv lub npe tuaj mus ua hauj lwm. Nws lub npe ces hu ua Tsu yog xeem Hmoob Vaj no, nws muab dag li no ces lawv thiaj li muab quaj tshoob quaj kos tag rau lawm. Rov qab tham lub paus lub ntsis, nws tias nws los yuav tus niam yau muaj ob tug me nyuam, tug tub tug ntxhais, tsam no tus tub tias me nyuam hluas nce ncua li 13 14 xyoo lawm thiab ntag. Lawv tseem niaj hnub tos lawv txiv, ua cas tus nyab ho los txog rau qhov no tus nyab ho tias yog tus nyab txiv thiab. Ces lawv ces koj ntsia kuv kuv ntsia koj tias ua cas ho muaj tej teeb meem zoo li no, yog npau suav los yog tiag los yog dag lauj. Nim mus tas zaj tas zog tias qav num hauj lwm nom tswv mas ntau ntau tsis muaj caij nyoog los saib poj niam me nyuam hlo li. Es yog nws mus yuav nws ib tug niam yau no mus nrog niam yau ua lub neej zoo li no lawm ntag sav. Ces sib sab laj ces lawv hais tias yog zoo li no ces mus kho neej kho tsav lauj no thiab. Ces thiaj li hais rau tus niam ces thiaj li muag ub muag no ces tau ob choj nyiaj. Lawv thiaj li txawm muab tus ntxhais thiab uas thiaj li muab rau tus tub tias ua li no na, tsam no neb yog ob nus muag yog teb tso roj ntsha los lawm xwb, neb txawm sib nyiam sib ntshaw npaum li cas los ntshe yuav tsis pub neb sib yuav ua txij ua nkawm. Peb yuav coj neb mus nrog neej nrog tsav lossis nrog cov kwv tij tid sib tham, yuav kawg muab neb lub neej los mus sib faib ua nus muag xwb, neb txhob tu siab na mog. Tim koj txiv xwb tsis yog tim peb sawv daws kiag li, yeej xav kom neb sib nyiam los ua lub neej xyov hauj xyov seem xwb. Tab sis tim koj txiv tsis tsim txiaj, tsam no muaj ib thooj ntshav coj mus faib rau peb cuab xeem neeg zoo li no lawm ces thiaj li zoo li no. Thov txim lauj. Tus ntxhais los tias yog tsis tau los yuav tuag, tus tub los hais tias yog tsis tau ces yuav tuag thiab xwb. Ces lawv hais hais ces tus ntxhais lub siab kuj ho kaj, tus ntxhais kuj tias txawm li cas los yog hais tias no yog kuv txiv yug kuv tiag tiag, nws yeej muaj poj niam tub se lub neej khov kho, qhov no nws tuaj thab ham tuaj ntsib kuv niam, nws twb dag tau kuv niam li ntawd, yog txhob dag li ntawd ces yeej tsis cuam tshuam li no tim kuv txiv xwb. Nej ho txaus siab tias muab kuv xa rov qab mus nrog rau kuv cov dab laug nyob los kawg kuv mus xwb. Tab sis nyob li ntawm Ntxhoo tso tseg tau los ho tso, tso tsis tau los yog nej hais kom tau Ntxhoo xwb. Txawm sib hais sib hais twb zoo siab li no ces thiaj li mus txog rau puag tim neej tsa. Mus txog rau puag tid ces lawv thiaj li muab cov tim no hu cua, cov tim no tias peb los yog nej xeem, nej los yog peb cov thiab. Hais li no xwb na, tsis yog cuam dab tsi li. Tsam no ces cuag li txoj niag kev sib cuam tshuam lawm xwb. Lauj Puab Vas Thaum lawv nyob zos li cas rau li cas, tua thab ham li cas rau li cas ces sib tham ces thiaj li hais tias ua li ntawm nej tus ntxhais no na, los nej tus muam tus ntxhais no ces yog tus tub no txiv kiag na, nws tuaj mus thab ham thaum muaj ob tug me nyuam xwb ces tuaj mus lawm. Tuaj tuaj ces thiaj li tuaj nrog nej tus muam no ua nkauj ua nraug, nej tus muam ua tuaj txiav tawm pem lawv khaib ces nws muab caum caum es muaj me nyuam raws li qhov nej hais ntawd peb paub ntawd uas yog muaj tus ntxhais no ua ntej. Nws yuav tsis dag los tsam no nws ho yuav xiam lav cov nom cov tswv ho yuav cem yuav muab nws txo xab txo nom, nws thiaj li tau dag nws lub suab lub npe. Nws tias nws hu ua Tsu yog xeem Hmoob Vaj no, yuav lawv lub npe tuaj xwb tab sis nws lub nim no npe uas nim no ua hauj lwm mas hu ua Tswb, yog yuav lawv npe hu ua Tswb tuaj hauj lwm, nej thiaj tau ntseeg, nej thiaj tau tshoob ua kos rau. Tab sis tsam no na, tus Tswb no ces tus Tswb tseem tseem os, yuav poj niam yog cov Hmoob Kwm, ces thiaj li muab hu ua niag Vam Kwm no. Tham lub paug lub ntsis li ntawd tag rau ces lawv chim ces npau taws lauj. Ces tsam no yus tib xeem Hmoob los koj ua plaub kuv, kuv ua plaub rau koj ntxhov qhuav pem nyo ces lawv tias yog li ces mus raws kom tau tus Vam Kwm dev no tuaj tso mam li tham xwb. Peb twb nrhiav tag tsis pom lawm na, kwv phom rau tom hav zoov hais tias leej twg lawv qab ces kom txhob tu siab xwb no ces nws yeej hais tas lus nrho rau tus txiv ntxawm tias nws yuav mus tsis los li lawm xwb. Nws yuav hla txawv teb chaws, yuav mus tau lawm ces mus, mus tsis tau los mus li cas los kav liam puas chawj kom sawv daws tsis txhob tso zeem no ces tsis txhob tos nws lawm. Ces peb twb nrhiav sab laj txaus lawm tej zaum yuav los tsis tau lawm na. Txawm tham li no rau ces sib tham sib tham ces thiaj li muab tus ntxhais no kho ob choj. Muab kho ob choj ces thiaj li hais tias tus tub los nyob rau tom no ces cia tus ntxhais ua neej tsa ntxhais mus li. Luag tias ntxhais qhua ces ntxhais qhua ces cia rau tus nim no cov neej tsa ces hais rau tus tub tsim hais tias tsam no ces yog koj txiv yog peb roj peb ntshav ces koj mus nrog peb nyob na. koj txiv yeej hais li ntawd lawm ces kom mus nrog peb nyob xwb. Txawm muaj ob tug niam nus muaj no sib hloov pauv. Ces lawv thiaj tias yog li ces tus tub no los nrog nrog nyob li no nta tshoob nta kos ces kom tus leej niam loj tom no nta kom tau tshoob tau kos, nta kom tau nyab rau, es thiaj li pub los, yog tsis kam nta ces cov neej tsa tsis pub los, cov neej tsa yuav yuav rov qab mus ua neej tsa cuab neej tsa xeem thiab. Muab hais los tsam no ces tod los yeej tib xeem, tom no los tib xeem, ces tsam no rov qab muab hu plig kiag los ua yus cuab yus xeem thiab xwb ces txhob yog xeem Hmoob Vaj ces nws Hmoob Vaj no xyov yog Hmoob Vaj qhov twg, Hmoob Vaj taug kev Hmoob Vaj dag xwb ces nim no txawm nyob rau tod los cia ua lawv xeem tod yeej yog kwv yog tij ib yam, nyob rau tom no los yeej yog ib yam. Ces lawv tias yog li ces li cas los li tos xwb, leej txiv yeej muab lo lus li no ces tos kom tau leej txiv tuaj, lawv tias tsis laib lawm. Ces thiaj li tias yog li ces cia tus tub los nyob ib ntus seb li cas. Tus tub los nyob tau peb hnub ces tsis swm neeg ces thawv thawv tus tub thiaj li rov qab lawm. Tsam no ces lawv thiaj li txawm rov qab tig los nrhiav lawv txiv ces nrhiav nrhiav tsis pom ces twb tau ntev loo twb ua ib siab lawm no na. Twb ua ib siab ces ua cas tsis pom leej txiv ces tsam no ces cov thab ham lawv saib los lawm ntev lauj. Lawv tso neeg los mus nrhiav los mus raws los ua cas tsis pom nej txiv es peb nrhiav tsis tau los lawm cia li tsis tuaj ua hauj lwm lawm. Lawv tias los pw tib hmo xwb na, tib hmo xwb ces tuaj lawm ces peb yeej tsis paub li lauj. Hmo no los muaj nug nug ces tsam no los lawv nrhiav tsis pom, cov tom no los tias los lawm ntev lawm lauj, rov qab tuaj lawm ntev thiab ces xyov nws tuaj nws li cas li lawm thiab. Txawm qhia qhia tej niag teeb meem qho me ntsis rau lawv cov tuaj nrhiav ntawd ces lawv txawm mus lais ngas rau puag tom koom koom loj ces txawm cia li ntsiag to rau tod tsis hnov ntab ntwv tog twg li lawm ces ntshe lawv cia li muab tso tseg lawm thiab. Ces tsam no lauj tus tub ua nim no Ntxhoo no tseg tsis tau nws tus muam los yog nws tus poj niam ntawd. Tau ob peb hnub ntawd ces quaj li quaj xwb lauj, quaj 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 ces nws txawm cia li ploj, ploj tau ob peb nyuag hnub ces ho rov qab los dua thiab. Nws hais tias ces chim siab mus xam chim rau puag tim neej tsa lawv xwb. Dhau li ntawd rov qab los nyob tau ob peb hnub ntawd rov qab nco nco nws tus poj niam los xyov yog nws tus muam ntawd ces nws txawm rov qab mus haub mus ntxias. Nws txawm cia li hais tias kav liam puas chawj, txawm wb yog ib cuab ib xeem, wb yog tus roj tus ntshav los kav liam tso, wb nyob li no teb chaws yuav tshum teb chaws yuav hais ces kuv coj koj tso es wb nim no mus tos kev, muaj neeg los mus txawv teb chaws los mus hla dhau rau sab Thaib ces wb mus. Txawm li ntawd rau ces nws txawm ua sib sib ntxias ces txawm cia li ploj qhov ntawd lawm. Ploj qhov ntawd ces lawv txawm cia li rov qab tuaj mus sib nrhiav sib nrhiav ces lawv nrhiav tus tub thiab tus ntxhais no xwb no. Nrhiav nrhiav txog rau pob nraum uas ib sab niag kem tsua ua lub niag dawm li no ces nrhiav nrhiav txog rau nraud ces mus txog rau puag pem ib niag kem zeb txog rau pem ces ua cas mus pom leej txiv cov niag pob txha twb lwj tag, tab sis rab phom ces nws tseem muab ntsaws li no rau pem qab zeb thiab lub niag hnab npas laus tso rau pem ces tsis ntub nag ces ua phom los xeb zog me ntsis xwb. Yawg yeej tseem hnav cev niag ris tsho thab ham ces ntshe yawg xuas phom tua yawg tuag ces yawg cia li tuag teb tug pheeb ai rau ntawm pob zeb, lwj tag tshuav tib tsuag txha thiab cov niag ris tsho khaub ncaws. Lawv muab lub niag hnab thau coj los mus saib ces yeej yog tej niag npav tej ntawd ces yeej yog leej txiv kiag lawm. Ces ntshe thaum leej txiv tawm hmo ntawd ces ncaj qha txog tid ces leej txiv cia li zuaj phom rau nws ces ntshe nws txawm cia li tuag ces thaum yuav tuag ces ntshe nws txawm muab rab niag phom uas ib nyuag tsij nyuag tsij rau pem ces nws cia li tuag lawm no na. Ces lawv txawm ua muab saib zoo li no ces o, tuag lawm ces lawv txawm cia li khaws cov niag pob txha thiab nqa tej niag ntawv los txog rau tom tsev tom no ces cov kwv tij hais tias tsis pom ces cia li tab sis pom li no ces yuav tau ua dab ua qhua ib hmos rau dab thiaj li yuav tsis los tshoj los tom yus. Ces cia li muab yawg cov niag pob txha ntawd ces kov ua teb caj yeej tsis qhib rau leej twg pom li ces cia li coj los ua txoj kev txoj cai txoj caw ib hmos, muab yawg coj mus faus ces muab rab phom ntawd zais tseg cia ua rab niag phom nim no uas zais tau muaj peb hnub xwb ces saib ntshe yuav tsis dim thiab lauj. Ces nais npab thiaj li txawm muab rab niag phom ntawd rau cov koom lom thiab lawv muab xa rau puag nram qhaib tias, yawg mus tuag li no ces xa rab phom rov qab nyob los tsam phom plaub ntug xwb ces tsis yuav, muab cov niag mos txwv dawj tag ces xa rab niag phom qhuav mus rau ces lawv rov qab khaws rab niag phom ntawd lawm. Tsam no ces paub tias yawg txaj txaj muag ces yawg mus tuag yawg li no xwb, yeej mus tsis txog rau tom uas nom tswv tej hauj lwm, yeej mus tsis txog rau txawv teb chaws qhov twg ces sawv daws paub li no tab sis mas muab yawg coj los ua dab ua qhua li no tag ces tsam no ho rov qab tig los mus nrhiav tus tub tus nyab no ces nrhiav txog qhov twg los nrhiav tsis pom, nrhiav txog qhov twg los pawv tas li lauj. Ces xyov ob tug no cia li sib pus mus tuaj deb deb rau qhov twg los ua li cas ces lawv nyob los rau tom qab no los cia li ntsia ntuj ntsia teb to li lawm thiab, ces cia li tsis pom li lawm thiab lauj. Ces tsam no ces cov kwv tij tid los tsis zoo siab rau cov kwv tij tim no, cov kwv tij tim no los niag peb tus tub los ploj los pawv lawm thiab ces tsam no ces yuav hais qhov twg los hais tsis tau. Rov qab tua ib nplua plaub los ua cas ua los yus kwv tij rov qab ua rau yus xwb ces sib hais sib hais ces niag leej niam tom no cia li rov qab tau them ib choj li ntawd rov qab mus rau lawv tod hais tias muab lawv tus ntxhais ua li no lawm thiab, es cia li them ib choj mus rau cov niag kwv tij Hmoob Muas tod thiab. Ces cia li tsum cov niag niam loj ces chim tas zog yeej xav tuag los yus twb nyob nyob ua ua txoj niag kev mob siab txoj niag kev lwj plawv puag thaum yus ob tug me nyuam los txog tas ntuj li no ces lam ua ib siab dai tej me tub me nyuam no ces kuj lam nyob lam ua kuj ho tsis tuag. Dhau qhov ntawd los tau ob xyoos rov rau tom qab no ces tus tub Tsim ntawd mam li ho yuav nyab. Tus tub Tsim no yuav nyab ces lawv kuj tso xov tuaj ces tus leej niam thaum no hais tias txom txom nyem nkig nkuav li lawm ces nta tsis tau lawm. Ces lawv cov tod lawv nta tau los cia ua lawv tub ua lawv dab lawv qhua mus li lauj es kav liam. Yog hais tias nws nyob ces nws coj los tab sis nws twb tuag nws lawm thiab ces nws tsuas nrog nws mus txob li ntawd txob tau rau lawv, lawv nta tau tus nyab zoo los lawv tau ib tug tub, tus nyab zoo lawv nta tau tus tsis zoo los kav liam puas chawj nws cov tom no twb txaus nws tu lawm thiab ces tsis yuav lawm. Muab tso xov li no rov qab rau ces cov kwv tij kuj mus koom tshoob koom kos rau puag tid thiab ces nim no tus tub no cia li yuav nyab rau cov kwv tij tid nta ces thiaj li muab ua ob tog hais tias tog twg los yog niam yog txiv yog kwv yog tij. Thaum chim mas chim tab sis thaum tus muam thiab nim no tus kwv tij uas yog Ntxhoo no tuag thiab tus leej txiv no tuag tag ces zoo li plaub ntug tag lawm. Lub siab kaj siab nqig ces sawv daws rov qab los nyob ua kwv ua tij ua niam ua txiv zoo li qub. Ua dab tsi los rov qab sib ntoj rov qab sib khiav muab hais los. Xeem Hmoob no ces yeej tias lawv yeej tib tsev Hmoob tu dab tu qhuas yeej tsis txawv dab qhuas kiag li no na. Koj tuag kuv tsev kuv tuag koj tsev lawv yeej tau tiag tiag li ntag no. Es kuv tsis paub tias los rau tom qab no es xyov puas yuav tshwm ob tug ntawd qhov twg los xyov nkawd yeej mus tuag nkawd li lawm thiab no na. Es kuv tsuas muab zaj no coj los tham li no thiab xwb, leej txiv los txaj txaj muag tuag kuv cov kwv tij los mus nres nres tej plaub ntug no mas plaub ntxhov tag li thiab. Txawm li cas los ua li hais tij ua rau kwv ces kwv nres, kwv ua rau tij tij tsawb, plaub ntug ntxhov hnyo yog kom tus ntawd siab puv puv los tus ntawd haj yam mus tsis tau ces sawv daws yuav tau sij hais daws tab sis qhov tu siab tshaj plaws yog tus ntxhais leej txiv tsis nrog sawv daws nyob lawm xwb no na. Es sawv daws thiaj li muab xav los tias tej zaum yog txoj niag kev lim hiam es tus poj niam los nws dua toj dua dawm li ntawd, tus niam yau los nyob li ntawm nws los nws yuam kev tshuav yus rov qab xa yus mus li no ces ntshe lub ntuj tsis ho yus yuav nyob tau ces lub siab puv puv ces yus thiaj li rov qab muab yus txov li no lawm thiab. Es kuv vam thiab cia siab ntsoov tias sawv daws mloog tag los yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab xwb. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab seb kuv ho yuav npaj lub ntsiab lus zaj zoo li cas tuaj tham rau peb sawv daws tau mloog lawm yav tom ntej no mog ib tsoom phooj ywg mloog sawv daws. Es peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau.